Lieber es Gäscherli als e Scheese. Lieber e Busle als e Täterlikatz. Lieber es ranki Füdli als e sture Grind. Lieber e Tschütteler als e Tschucker, wo weiss de Gucker, was murkset, das eim tschuderet. Lieber e sprenzeligs Finöckeli als e Postur wie es Gusti. Lieber es Förperli als e Rätschi Bäse. Lieber Gigele als Lätsche. Einander kräbele als Sperze, lieber Schmüsele als Schmürzele und mehr Dorf als Geissen. Lieber jubeln statt jufle. Lieber Hübscheli als Diffig, lieber Leue als Umtigere. Lieber auf die Leute gehen als ein Hundsverlochete. Und lieber ein bisschen gickerig als geregelt, geragelt, faul sein. Lieber Gruckgieseln als von der Brücke beiseln. Lieber mit dem Grossetti Wattsäppeln als mit Trotteln spazifizotteln. Lieber neumen im Furzmutten Gjett, wo noch die Bäramsle gramüseln, Blut go götschen, als im Güvettli an der Schüttstein koseln. Lieber in einem offenen Laden krömeln, als Ginöffel auf einem offenen Hosenladen. Lieber ein Fatzenettli im Schagettli, als eine blöde Öde im Lödli. Lieber ein Hampfle Backnasli im Hosenpumper, als einer zu sein, der allbot alles will. Lieber Raclette als Hafenkäse. Lieber ein Ziberli Hogerlisifilet als der Zech Ketschgummi. Lieber wegen dem Kiebige Südere als schnädenfräsig Habere. Lieber Kacket's mit Hörnli als ein Geschleik mit dem Gespönli. Das gibt zwar keinen Sinn, doch der Reim, der war schön. Du musst nicht wehrweisen. Das Leben ist allweg nicht einst ein Bettmümpfeli. Es läuft nicht immer rundum rund wie ein Hurli-Bub. Amix kommt einem der Hitzki nicht nur ein bisschen obsi. Es geht nun de die nicht ring. Im Gunteräri. Es gibt sauft rumpelsurige Schmauzeler, mudrige Kniepi oder Fudi Mangölis lierende Habaschen. Drum sieg nicht noch ein verhudelter, säunikliger Süchel oder ein Gang zippertrinige Gefätterli-Tante. Das Leben ist ein schambar öbelzeitiges Krüsimüsi. Manchmal Burli munter ein Masel und öppe die ein Kogenstuss. Aber welcher Weg muss es genau so sein? Mamol. Radio SRF. Eins für mich.